Hostel o jwngjal kupulung wngwi tongbo, phiyaba mungsa saktharmung kwrwi rwngtang bedekni. Chukya ma khosong yokya wngwi rwngdem ba pass wngkheno jephuru rwngdem rogo kasao, aphuru ma khosongni khao uansukma phaio, ani bwsabo bui hai kheno kuchuk kotor wngnai, kaham rwng swrwngwi thinang kwchwng khlainai hinwi. Phiyaba cherokni buma buphasong uansugwi tongbo rang kwrwi ba khapangni hostel rogo toniwi phano bwsani thinang kaham khlaithun hinwi, kaham wngthun hinwi rohor phano, phiyaba kwpalo kwrwi, kwrwi bigrarokni thinang kaham wngnani. Hostel o toniwi phano hostel o si jwngjal kupulung hinkhe rwng swrwngrokni thinang bahai khe chwng sinai, abo haino mangpli. Jwngjal kupulung hostel o tongnai rwng swrwngnairok jwngjalo kaijagwi mangpli kasui phaikha. Gonda twisa bwkhaksini Jogobondhu Para village ni Jogobondhu Rwngnokni ST hostel o. O hostel swnamjakmani 1999 bisio achukthai tongmani kai basi hai, phiyaba habangni mung simi si hostel, sal khoroknwino ST hostel o juda juda jwngjal tongo hwnwi koktwmao swrai swrai khe saimankha. Rwngnogo kwrwi chwng pherangni kaham sep, hor wngkheno cherairok momrok solai si ma porijao. Momrok pai thangkhe haino muchungya twtwino khao muchungma tongo porinani, phiyaba mom paikheno rang kwrwijaba mombo paimaya haino thwi ma tonglaio. Aswk simiya tungphwlma jorao hinkhe kuthungni bagwi thwi maya, chwng pherang kwrwini bagwi fan rok choliya. Patimungno twi waire waino SMC committee no saka, phiyaba abo bo khwnanai kwrwi. Aswk simiya hostel o tongnai cherairok stipend sulu si manya. Amchaini MLA chongmarino swkang samani puila rwngni bwkhagono mokol rwnai hwnwi chongmari kwplai wngkhe, phiyaba tabuk nukjak phailiya. Nainaidi, Tiprasa rwng swrwngwi tongnairok, thinangni jati hinjaknairok, bobo hai khe jati de manwi tong, manwi rwngwi tong, bobo hai khe tonglai tong, nainaidi chini mangpli-o, chini koktwma-o. স্কুলের নাম কি? স্কুলের নাম জগবন্ধু পাড়া কাস্তুরী স্কুল। হোস্টেলের নাম? হোস্টেলের নাম জিবি পাড়া ST boys hostel. কতজন? 50 জন ছাত্র। কারেন্ট নাই। কি করে? Current nai, sithai bukroi, hingke current pho mane phaiya, current rok watwi no batan to watwi no badin, army watwi no badin boye current rok thang thang khe chini light bukroi hingke je current ni boye abo light pai khe tre chwng tre abon be abo current sara o pore menma light battery abo chwng nang tongo, hingke aborok pho chwng joto mai khe chao, hingke chini chwng chumo rok pho chwng chuthai chathai khe chwng chumo khe plaster o se ha o se klai chupai ma tongo, chuki bo kwrwi ro ang hostel o phaimo khe bo class 6 ni simi o ang ro hostel o phaio, ro school o pore phaimo khe bo class 5 ni simi o aini para khe bo Ganganagar khao ni 19 mile para ni, 19 mile chini para mungsa khe Kharsa para hio. Aboni ang ro hostel phaiha 6 bosor, emne 5 bosor plus wng tong, emne class 6 se phaio. Class 6 se phaiye, hinkhe ro tao class 10 kaha, class 10 kai tao matric ri tongo ang. Hinkhe ang aswk wng tongmani MCO. Swkang phaibo chise ro hostel o maha bo kwrwi, fan bo kwrwi, chuki bo kwrwi, hinkhe table bo kwrwi, mairang bo kwrwi, abo twi khe glass bo kwrwi. Chwng chamo tiffin pho se maya kwrwi, tiffin ma chamo pho se chwng yak bai se twi twi chama tong manwi bo maha pho se kwrwi. Hinkhe hostel ni hwnkhe khe chwng maha pho maimo kwrwi, fan pho maya. Hinkhe current নাই, পড়াশোনা করো কিভাবে? Tini o, tini tao jora pho chwng kaham khe fan rok pho se kubo kwrwi, thaya pho se kwrwi ro le. Swkang pho ang prothom se bo thaya thani tongo. Arpho abo thaya thani tongmo ta khe abo to nosto thak tini ang pai tha je abo ni khe tre sokbo sokbo ya ripori ya. Hinkhe tao to. Hinkhe norok current kwrwi sonda wngkha hinkhe prai khe lekha pore. Current kwrwi sonda hinkhe chwng mum rok wai wai se mum rok pai por laio. Hinkhe mum paina to chini to chwng to gorib borok, chini to khoros kwrwi hinkhe aswk kaiya. Hinkhe chwng to pore maya tongo army. Hinkhe norok tabuk sorkarni thani twma dabi san? Sorkarni thani chwng tao saimo khe chini main nangmo khe chwng chuthai se nango main, abo chuthai. Hinkhe chuthai tre chwng current hoite khe chwng fan rok nango, fan khub tao to barsa tao to klom, klomo din, army chwng fan no se khub guruttopurno, fan bai Chuki hwnkhe tere chini hostel hoite mairong rok, hwnkhe chini table rok, chair rok, hwnkhe chwng aboni ma rokno nang tongo, hwnkhe light. No lamsogo Srangchati anta Gonda Toisa bai Jogobondhu Dwadosh Sreni Bidyaloi hostel, boys hostel o sopaijak, je borokni somoisa, tama tama somoisa, school ni, je hostel ni chwrai rok bai tabuk kok salainai. Obo je JIP Para SK Boys School, obo 1999 o tangjakmani. Hingke norok to tabuk nutun botting khaimani. Hingke norok ni toma toma osubida wngwi tong je borok ni school o. Chini osubida wngkha khe bo fan kwrwi, fan bo kwrwi, chuthai kwrwi, hingke tere current bo osubida, current bo tamo to barsa watwi nokbar somoi, ari bagwi current bo thango, current thangphuru somoi khe chwng mum rok wai wai sok paiye chwng porlaio, arini karono chwng bo hostel o osubida chuthai chathai abo kwrwi. Hingke norok twi jaga o thu? Chwng thumo khe bo plaster o se ha o klai thu ma tongo tamo chwng, army. Hingke tabuk to bwsa din sopaikha, gorom din sopaikha, hingke tabuk fan de tong nongni hostel o? Chini hostel o tamo fan thaya pho se kwrwi, thaya pho nukya. Tei no kuno sorkar no ba je kuno no janai kha de? Sorkar no pho sani ha, waiha waini le sani ha, pho sorkar o kuno obo ka pho naiphiya, je swkang waiha le naiphiya, swkang waiha naiphiya mono hostel ni bagwi bo. Sobo naiphai? Naiphai, alai kota, abo sas ang phano o mung na bo suk nai ba ang siya tha. Ar bo ja bo waiha naiphai mono tei aboni tei naiphai naiphai. Nok boroni, ongo je mairang rok je hostel o kwrwi, hingke mairang rok ni nogoni hingke. Hostel mairang le tei chwng noni ma twi o, hingke noni bo glass rok twi ye mairang rok twi no no se chwng twi. Abo stipend rok de mankha? Stipend le swkang phuo ang waiha chok se class 6 tong phuo waiha chok se mai aboni khe jen stipend ni maya stipend bo hap maya se. Yau bo maya nung le? Taklai ni mane stipend chok mani mane scholarship. Bini mai pa hai sao, ke chini ro Jogobondhu ni ke maya tong. Keha bo maya ko? Keha bo maya ko. Norok le aro. Hingke tabuk chwng je JB Para Dwadosh Sreni Bidyaloi oro boys hostel o je student hostel o tongnai chini Tiprasa rok bai kok salaikha ang tabuk. Borokni somoisa wngkha 1999 sono je hostel tangjakmani tabuk 2022 wngkha. Oro ni kuno chanani bebostha kwrwi, bongni dining table kwrwi, kuno fan ni bebostha kwrwi, tabuk gorom din sopaikha fan kwrwi, hingke bongni aro thujana je chuki, chuki kwrwi, obo je bok hago nokoloi ma thugo, obo hai khe sai khna rokha. Hingke borok current bo kwrwi, current kwrwi, sari wngkha hingke oneke mum wajogwi kisa lekha porio, hingke oneke rang kwrwi rok bak besibak hakchal hakchal ni borok je phai yo gorib rok je chini huk khai chanai, habung khai chanai, bongni bwsa bwtwi rok je iro tong phai jago. Hingke bok boroni mum pai mannani ba, oboni bagwi borok charge light nango hinwi sorkarni oro dabi khaio. Hingke borok ni main dabi wngkha tabuk je current ni bebostha, hingke ongo je solar ni bebostha, hingke chuki ni bebostha, oboni bagwi borok dabi khaio je tini Tiprasa area bo hingke bahai khe unnoyon wngya, je hostel ong ba je kuno ong, joto jaga chini Tiprasa area hingke unnoyon hinwi kwrwi, hingke general area hingke unnoto, unnoto jaga aro unnoto khaio, kintu ST area bo hingke je siklugwi aro bo se tongo jotono. Swarna Kamal Jewellers ni Swarna Akshaya Torsama Ter wngnai 26th April ni simi 7th May jora. Akshaya Tritiya ni bagwi lucky draw o salbrumno tongo rangchakni puisa. Mega lucky draw o tongo chwng holongni necklace set, kwplai wngnani sep kaham. Aboni yagulo bo chwng holongni kanmanwini baino o flat 100% khaiklaimung, tai rangchakni kanmanwini baino o flat 25% khaiklaimung. Bebak manwi paimungo tongo sokat. Terni bagwi kwcham rangchakni kanmanwino swbaiwi kwtal rangchakni hallmark gwnang manwi painani sep kaham rwjagwi tongo.